Narhaq luf-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr yawzeu baw lafkhoer Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov nae dawqcawq puq-eu ma. Narhaq luf-eu yawqghaq navluf khawf, nuisar za-awr narhaq-eu baqdanae guiqlanq za taef-a laer par noeqtmq-eu ma. Dzeurlar arnan aryamq lafkhoer ngaq nae par ngaeq maeqdav-euq gar nae par maeq tsaf lef mawf mir-a. Aqjeq mirnae aernar, iqnan mirtsaq khoertav daef ngae heu aqduimaf tiqnan sar-aer tiqnan tsawrhaqzaq daefle nar, yahuiq lar-aq deuq-awr de. Tiqkhof sar-aer tiqkhof arkhof myaqlar lof-aer durni-euq siqyaq jir paw. Teugar durni iqnan aqduimaf Kalizaq-euq nuijan teu khawf, aqyawf nan aqyawf, aqyawf siq-anr aqyawf maqngeur nar aqyawf khof-anr yawf, arkhof khawvlar lof-aer yahuiq lar. Nawr Kalizaq laer pyeuflar ngeur nar khoerngae nan naqba tif ardanq bae-eu taef mae. Aerkhawf nawr maqya shir-aer yadaef davlef nar, aqyawf tiqtu taef-aer maqya jawr-a. Guiqlanq maqsar nya-eu tsawrhaq guiqlanq yasar nya lar, Jarlif maqgui nya-eu tsawrhaq Jarlif yagui nya lar, dawqtsar maqtsar nya-eu tsawrhaq dawqtsar tsar nya lar-awr nae, maeqshi paw irdov-awr sarkir maqkamq nya tsawrhaq sarkir kamq nya lar hawr-eu, nuirmanq-anr yasheuq ghae-eu arnan tsaqlar ngae, maqsheuq ghae nya-eu tsawrhaq khawf sheuqghae nya lar lof durni-eu iqnan nuijan khawf teulof-aer yahuiq lar mae laer aernaeq mawf-eu garkawv le. Teubaqda mirnae-euq iqnan jan-eu jeq aqjox-aer huiqlar nya-eu la laer-euq arlawr. Dzeurlar ngae pov-aq jan-eu jeq teu aqjox-aer mrdov lef nya la laer maeq le. Aerkhawf heupov-aq garkawv kawv ma nar jan-eu jeq aqjox-aer huiqlar nya-eu la laer maeqnaeq mawf nya. Iqnan siqzaq jir paw tafler-eu ngeur nar, arlawr de, arbawr teu-aq arbawr daeqcaev-aer nae aernaeq mawf nya. Arbar nyiq jeq naqba tif arbawr-anr nae naqba nyiq-aq tsawrhaqzaq mawrdo-anr nae, tsawrhaqzaq mawrdo-anr aqter aerkeuv naeq mawf mir-a. Tsawrhaqzaq tiq ghaq nawr huiqlar mawf nar, daefle ngae nae nawr khawf aqcoer yadawr muiq-awr de, yadzaq muiq, yadawr muiq nar, yayuf khav muiq, aqmuiq awqkav maqkav yajanr, shaqjir ya uv, kharngeur jeq yadzaq-eu baqdanae nawq mawrdo teu tiqnan sar tiqnan jawrshar dov-awr huiqlar-eu mae. Teugar durni-euq arbawr, arbawr tiq bawr nae daeqcaev-awr nae aernaeq mawf nya. Arbawr teu iqnan ngaq maeqshi jav heu khawf ircuf lafkhoer maqjav lawnmr-aq, navtsar taef-aer lawf lawnmr-aq heu maqdaef nya nga-awr de, yashir nga. Teubaqda mirnae iqnan arbawr huiqlar nyani gharduq aqyawf-euq kaduq kayar yaka tsaq-eu mae. Teugar durni iqnan tsawrhaqzaq Kalizaq-euq daefzir saflar paw khawf jan-eu jeq khawf teugar dur mae. Nawq-euq jan-eu jeq teu kaduq kayar yaka tsaq-a. Aqgeu deuq yajawr la, aqgeu deuq yajav la laer-eu, Lurkaf sanqbof yawhuiq 8 yawnyir 8 heulof-aer taq-euq mae. Siqyoeq tiqpav na deuq-aq mirtsaq mirmuiq-anr ga ir-eu mae. Arjiv jivlar-euq maerlar-awr, arsiq tiq yar bymr siqlef-euq mae laer aernaeq-euq mae. Aqyawf khoerlof-aer aerghaq-awr naqbawr tsof-eu tsawrhaq narhaq-awq laer aernaeq-euq mae. Heu-aq Sanqpaq Yeqsur nae aer-eu dawq pyeuf-eu mae-awr de, yawjeq majeq dawq-anr nae siqyoeq saeq garkawv-anr nae-euq aqyawf siqyoeq teu aqjox-aer huiqlar nya nga laer, arbawr tiq bawr teu aqjox huiqlar nya nga nar, mirtsaq mirmuiq-anr yaka-eu baqdanae aqyawf huiqlar manrlar-eu nya-euq mae. Siqyoeq maqaer, aqgeujeq-euq siqyoeq saeq khawf nawr mirtsaq mirmuiq-anr yasaeq-eu mae. Arlawr, Miqyaer dawqkawq heudeuq khawf mirtsaq mirmuiq-anr ga ir-euq baqda mirnae, arjiv jivlar-awr arsiq siqle-awr tiq yar bymr siqle-eu mae laer Sanqpaq Yeqsur aerkeuv taq. Heu-aq tiqnan sar tiqnan aqdui Kalizaq deuq-euq daefzir-anr khawf aerkeuv naeq-eu ma. Nawq-euq daefzir nawr Kalizaq ma aernar, nawq-euq nuijan teu aqgeu deuq-anr yajawr la laer-eu. Nawr Kalizaq ma aernar, Kalizaq-euq dawqpae yajawr nga. Kalizaq naeq-aer cawq ya cawq-awr guiqlanq yashar, Miqyaer-anr ya jaceuq Jarlif yagui-eu heudeuq baqdanae nawq-euq saflar teu, nawq-euq nuijan teu huiqlar nya. Aerkhawf nawr Kalizaq ma aer gar nae-euq Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq naeq-aer jawr, yaeqbawq saerlu-aer khaqmiq seu tsawrhaq naeq-aer daef, dzaqyaef dawryaef-eu tsawrhaq naeq-aer jawr-eu ngeur nar, nawq-euq nuijan teu-aq maqhuiqlar uqtaf, nawr aqcawq har ngeur lof-aer daef ir-a. Nar nawq-euq daefzir nawq-euq saflar nuijan teu huiqlar mawf ngeur nar, saflar paw nuijan huiqlar-euq tsawrhaq naeq-aer yajawr, Kalizaq deuq naeq-aer cawq ya cawq taf-a, guiqlanq yashar taf-a, armaf armur naeq-eu yagawf ler-a. Kalizaq mrjeq mrkawv daefjeq daefkawv teu-anr ya caw tae-anr nae Miqyaer dawq lafkhoer siqyoeq khoerdeuq laer ngae tiqjawr, Miqyaer dawq nawq-euq nuima lafkhoer yabi gan-anr, kharngeur-euq dawq nawq-euq lafkhoer maqya bi gan-anr lar yawdeuq. Heu-aq arbawr tiq bawr huiqlarni mirtsaq mirmuiq lof-aer durni-euq nawq-euq nuijan huiqlarni Miqyaer-euq siqyoeq, Miqyaer-euq dawq teu aqyawf nan aqyawf yabi gan-anr, Miqyaer-euq dawq khoertav nawr nawq-euq daefzir yakaq-eu mae. Naqba tiq pyeuf mae yawdeuq heu, aqyawf huiqdui dui-eu. Naqba nyiq, nawq-euq nuijan huiqlarni gharduq, arbawr-anr daeqcaev nae ya aer nar, arbawr-aq ircuf yawmuiq jav gar yakaq-euq mae. Ircuf yawmuiq jav-eu gar yakaq-eu mae. Sanqpaq Yeqsur aertaq-euq Yorhaq sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 14 lafkhoer, aerkhawf, ngar bidawr-eu ircuf khardawr-eu tsawrhaq, ircuf tiqjawr-iq maqpar maeqlar. Ngar bidawr-eu ircuf khoer tsawrhaq khoerghaq-euq lafkhoer mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq dovle-eu ircuf irbymr naq pyeuf-eu mae laer aqyawf-anr aernaeq-eu mae. Jaceuq sanqbof yawhuiq 1 yawnyir 3 lafkhoer, lawrbaq gawrtawr arbawr lof-aer yamq law tsaqni arsiq lof-awr, arpaf kov ir-eu maqbaw-aer kharmr-eu jeq guiqlanq baw mae laer. Iqnan arbawr tiq bawr huiqlar nyani gharduq, ardanq bae jeq-aq mirtsaq mirmuiq-anr yaka-awr, nyiq jeq tiqjeq-aq ircuf yawmuiq jav gar yaka-eu mae. Teugar durni iqnan Kalizaq-euq nuijan saflar paw huiqlar ni gharduq-aq, Miqyaer-euq dawq Jarlif gui-eu gar maqaer, jan ghaqkhav-eu deuq naeq-aer dawqpae jawr-eu gar aerkeuv-eu mae. Miqyaer-euq dawqpae jawr-eu gar aerkeuv-eu mae. Miqyaer-euq dawq Jarlif gui-eu gar aerkeuv-eu mae. Miqyaer-euq dawq-anr jarjev jiv-eu gar aerkeuv-eu mae. Aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur-aer, ngar saflar bidaef lar-eu ircuf le laer aertaq mirnae, ngar saflar lafkhoer maqbyav zarzir bidaef lar ircuf irbymr le laer aer-eu baqda mirnae-eu. Teumirnae Sanqpaq Yeqsur-euq dawq yadzaq-eu nga. Sanqpaq Yeqsur-euq dawq yanarhaq-eu nga. Aqjeq mirnae nar, arbawr tiq bawr khoer mirtsaq mirmuiq taef jav-awr nae taef khawf 100% huiqlar maqngeur-a. Aerkhawf ircuf yabif-eu baqda mirnae, teumirnae nawq-euq daefzir ngaq-euq daefzir khawf ngar Kalizaq ma laer aernae taef-aer jir maqngeur nga. Aerkhawf nawr aqyawf nan aqyawf Jarlif yagui guiqlanq yashar, Miqyaer-euq dawq-anr jarjev yajev, dawqcar yacar, heudeuq baqda nae-euq khoeruqtaf aqyaer huiq tmq nar, jan ghaqkhav-eu tsawrhaq-euq dawqpae jawr-eu teu, nawq-anr ghaq bikhav lar. Aerkhawf nawr nuijan maqanr-aer maqngeur nar, yaeqbawq saerlu daef-eu tsawrhaq-euq dawqpae jawr nar, nawq-euq nuijan teu khawf ghaq baqlar nya. Aqjox ghae-eu tsawrhaq-euq dawqpae jawr nar, khoerlof-aer pyeuflar nya. Dawq maqmuiq-eu tsawrhaq-euq dawqpae jawr nar khawf, dawq maqmuiq khoer aqdui-anr nyawqlar nya. Jirbaq dawryaef-eu tsawrhaq-euq dawqpae jawr nar khawf, aqdui-anr nyawqlar nya. Nawr kavfae maqdawr jawr-eu tsawrhaq, kavfae dawr-eu tsawrhaq naeq-aer cawq nar, nawr khawf dawrdzaw ir nya teu. Teugar durni-euq Miqyaer-euq dawq lafkhoer nuijan khav-eu tsawrhaq naeq-aer jawr nar, aqyawfmaf lof-aer mrcaw-eu mirnae aqdui khawf nuijan huiqlar nya laer aermawf mir-a. Aqjeq mirnae nar, arbawr teu ircuf ngaeq-aer jav-eu dawqpae jawr nar, aqyawf yawqnan navluf ircuf khoer-anr sov-eu dawr baqda mirnae, nyoer jawf-awq ni jav-a. Miqyaer dawq lafkhoer taq lof-aer jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 1 nyoer 3, lawrbaq gawrtawr arbawr lof-aer yamq law tsaqni arsiq lof-awr, arpaf kov ir-eu maqbaw-aer kharmr-eu jeq guiqlanq baw mae laer. Iqnan nawq-euq ngaq-euq daefzir khawf tov lor mae. Nawq-euq nuijan bihuiq lar mawf nar, ghaqkhav-eu tsawrhaq-euq dawqpae jawr, Miqyaer-euq dawq yawqjawr navluf gui-eu tsawrhaq-euq dawqpae jawr, Kalizaq armur naeq-aer yawqjawr navluf aryamq kharjav khoerkeuvni cawqcawq taf-awr dawqpae jawr, yawqha tiq ghaq taef-aer jawr nar tiqpov nav ghaq baqlar nya. Iqnan Kalizaq deuq aerkeuv taef maqngeur de, saqlaq deuq khawf yawqha mawrdo taef nar, lanqlar-eu jeq maqjav nya tsawrganr. Yawqha mawrdo taef nar yawmyaq pov noeqkaf noeqshuir taq-awr nae ghaq zawr baqlar-eu nya. Aerkhawf nawr cawq tiq ghaq nav, Jarlif gui ghaqkhav-eu cawq maqaer, kavmaqkav deuq maqaer, yawqha-euq cawq deuq naeq-aer jawr-eu nar, tiq-aer maqtaq dawq ja ja cawq nar, nawq-euq saflar paw ircuf bi aq naeq gar dur-a. Poq laer aq laer lar-awr nae, irdov teubaqda mirnae Kalizaq tiq ghaq Miqyaer-euq dawq-euq dawqpae ngaeq-aer taeq nar, ngaeq-aer guiqlanq baw-awr ngaeq-aer huiqlar-eu mae laer aernaeq mawf-eu jeq pyeuf mir-a. Smr jeq tiqjeq ar-eu saq-euq aqyaer huiq-eu jeq-aq, arbawr tiq bawr khoer mirtsaq mirmuiq jav nar muiqlar, ircuf dawqpae jav nar khawf arsiq lof-awr arpaf khawf nyoer jawf ni jav mae. Aerkhawf, khoerlof-aer taer khawf maqbi daef nya. Aqyawf-euq dawqpae cawqjawq jawq-aer yarmof yaghawr dzaenaeq-a. Yarmof yaghawr dzaenaeq-a, aqgan yaghawr dzaenaeq-a, khaqlo yabaf ghawq naeq-a. Khoer-euq dawqpae aqjeq mirnae aernar, arbawr khoer bawr-euq dawqpae yarmof jav ngeur nar, aqyawf yadawr paq-aer ghae-eu jarmuiq maqaer puq-ir nawq nae aqjeq dawv naeq khawf, yarmof teudeuq nae aqgan teudeuq nae uvtaeq taq-awr nae, teudeuq nae jarmuiq suv jir-eu dawv jir baqda mirnae-euq, arbawr khoer bawr khawf maqlo maqsaq-aer pyeuf-ir nya. Ngar aqgeu jeq-anr aerkeuv mawf le laer ngeur nar, Lurkaf sanqbof yawhuiq 8 yawnyir 5-anr nae 7 lafkhoer heulof-aer keuv taq. Siqyoeq saeq-eu tiq ghaq siqyoeq saeq ir-euq mae. Aqyawf saeq ngae, siqyoeq tiqpav na deuq-aq, garma khoertav ga ir-euq mae. Siqyoeq khoerdeuq-anr tsawrhaq nawq nawq-aer can-awr, khoertav zaw-eu arjir nae uvdzaq jir-eu mae. Siqyoeq tiqpav na deuq-aq, khaqlo loyar-anr ga ir-awr, arjir jir lar-euq mae. Mirtsaq yawgui mirnae arjir khoer nyoeq ir kov ir-eu mae. Siqyoeq tiqpav na deuq-aq, aqgan ganyar-anr ga ir-awr, aqgan naeq-aer tiqkawv lof-aer arjir jir lar-euq mae. Aqgan bawduv khoerdeuq nae arjir khoerdeuq-anr uvtaeq taq-euq mae. Uqshoe ngaq hawr-eu kof-eu lafkhoer aerkeuv taq-euq heudeuq nar uqshoe civ ngaeq jir maqawr de. Garma khoertav nar mirtsaq maqmuiq-eu laer yasawr-eu mae. Khoer-eu taf, khaqlo khoertav ga-ir nar khawf, mirtsaq mirmuiq dawqpae ircuf dawqpae maqngeur mirnae, arbawr maqaer siqyoeq-aer tiqjeq maqmuiq ir-eu taf, aqyawf kov ir shir ir mae. Aerkhawf yawnyir siq lafkhoer taf-eu tiqpav nav deuq-aq aer nga, aqgan ganq ya ga ir-eu mae laer. Aerkhawf maqdaef lar-eu laer maqngeur nga khoer mirtsaq mirmuiq-eu ga ir khawf, aerkhawf ni, khoertaf ircuf dawqpae parka lawr khawf, aqyawf daeflar nya mae, daeflar nya mae. Aerlawr khoer-euq lafkhoer nae aqgan bawduv nae huiqlar jawr nae bi uvtaeq taq ngeur nar, aqjeq mirtsaq mirmuiq jav ma aerkhawf, aqjeq ircuf yadawr ma laer aerkhawf ni, maqhuiq maqmanr lar nya laer. Heugar nae par gui ghae nar Sanqpaq Yeqsur dawqtsuif puir naeq mae, aqjeq-anr keuv mawf laer lar. Aqgeu ganq yar teu aqgeu jeq-anr keuv mawf nga aernar, tsawrhaq tiq ghaq Miqyaer-anr jan ma aerkhawf, yawqnan navluf khanqlanr-eu jeq jav, yawqnan navluf noeqshaq kharngeur-eu jeq baqdanae bi paftawf taq-eu baqda mirnae, aqyawf-anr baftaeq taq-euq mirnae, aqyawf-euq nuijan khoer maqdaef dovlar nya laer, maqhuiq lar nya laer Sanqpaq Yeqsur dawqtsuif heulof-aer puir naeqlaf-euq mae. Teugar durni irdeuq-or, nawq-euq nuijan saflar paw-euq yarmof, arbawr-euq yarmof yaghawr dzae lof-aer, nawq-euq saflar paw-euq nuijan armeuq yarmof teu khawf yaghawr dzae-a. Yarmof khoer aqgeu jeq-anr aer keuvle laer aer ngeur nar, iqnan nawr tsawrhaq tiq ghaq na nawq-euq nuijan maqtaf-eu aqyuif aqnyir naeq-aer khawf yadeuv caev-eu paq lawr tiq ghaq na, nawq-euq jawqlaw jawrlawr jawr-eu tsawrhaq maqmuiq-eu dawq naeq-aer khawf, heudeuq naeq-aer khawf yaghawr dov dzae-eu paq lawr. Tiqjeq nav-euq nawq-euq siqyaq jir paw tafler-awr nae nawr ardzaer khanqlanr-eu pyurshuir pawnae maqaer, nawq-euq zaqdeuq naeq-aer jawr-eu khanqlanr maqaer, teudeuq khawf yaghawr dzae mae. Khoeruqtaf, maqngeur-eu nuinoeq, maqngeur-eu nuijan naeq-aer saqdaq nae maqaer, tsawrhaq tiq ghaq nav nae nawq-anr maeqlar-euq khoerngae jeq dawqtawvluf yaghawr dzae jir-eu yarmof dzae jir-eu mae. Heulof ghae deuq aqduimaf shawrjaev ni-euq aqduimaf-euq dawqpae lavbyov jir taq-awr nae maqbi jav ngeur nar, nawq-euq nuijan maqhuiq lar-eu laer maqngeur-a irdeuq. Teubaqda mirnae iqnan heulof-aer mawfnya, arbawr tiq bawr bi huiqlar mawf nar, jawqjawq jav-eu aqgan, jawqjawq jav-eu khaqlo ngawqdzae-awr nae bi huiqlar lof dur ni-euq, nawq-euq tiqzir tiqjawq jav-eu maqmuiq-eu nuinoeq, maqmuiq-eu nuijan, maqmuiq-eu cawq, maqmuiq-eu mrjeq sarkawv, maqmuiq-eu daefjeq daefkawv dawqtawvluf-anr nawr yaghawr dzae jir mae. Ghawr dzae jir-awr mof dzae jir baqdanae-euq nawq-euq daefzir tiqnan sair tiqnan huiqlar mae laer ngar heulof-aer aernaeq mawf mir-a. Heu-aq nawq-euq nuijan daefzir aqjox huiqlar nya paq nga laer smr jeq aqduimaf-anr aernaeq mawf nya. Arbawr tiq bawr aqjox huiqlar nya la aernar, mirtsaq mirmuiq-anr yaka-awr, ircuf dawqpae jav gar yaka-awr, aqyawf jawqjawq-aer yarmof yaghawr dzae lof durni-euq, nawq-euq daefzir khawf Miqyaer-euq dawq lafkhoer yajawr, nawq-euq nuijan heu khawf ghaqkhav-eu Kalizaq naeq-aer yajawr khoeruqtaf, nawq-euq jawqjawq-aer jav-eu maqmuiq-eu nuijan, maqmuiq-eu nuinoeq, maqmuiq-eu daefjeq daefkawv, maqmuiq-eu mrjeq sarkawv khoerdawq dawqtawvluf-anr nawr yaghawq caevcaev-eu mae laer, nawr yabyaerdzae mae laer aernaeq mawf mir-a. Heulof mrcaw baqdanae Kalizaq tiq ghaq Miqyaer-euq dawq aertaq lof-aer, 100 bymr arsiq siqle-awr guiqlanq baw mae de laer aertaq-euq dawq-anr, teudawq-anr daefkeuv lar nya-awr mrbyan nya mae laer, aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr heumyav lafkhoer ghaq bif-awr arsaq saq-eu ma. Miqyaer bosav luf.